channel. Jumpa lagi dengan saya, Nurma Cintaka, tentunya masih di seputar tips kesehatan. Pemirsa, kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi batuk menggunakan daun sirih. Pemirsa, batuk merupakan penyakit yang tidak terlalu berbahaya, namun dapat mengganggu aktivitas kita. Batuk dapat mengganggu konsentrasi Anda ketika tidak bisa fokus dalam melakukan sesuatu. Untuk mengobati batuk, sebenarnya kita bisa membeli obat di apotek. Namun, kebanyakan obat batuk yang beredar di pasaran mengandung bahan kimia. Berapapun jumlahnya, adanya bahan kimia pada batuk pasti memiliki efek samping yang tidak baik bagi kesehatan kita jika dikonsumsi dalam jangka panjang. Oleh karena itu, lebih baik jika kita menggunakan obat tradisional untuk mengobati batuk, yaitu dengan menggunakan daun sirih. Daun sirih dipercaya mampu mengobati batuk dan sudah dikenal sejak zaman dahulu. Khasiatnya juga sudah terbukti secara klinis di laboratorium. Adanya zat tanin dan alkaloid pada zat daun sirih dapat meningkatkan kekebalan dan sangat berperan penting dalam melindungi tubuh Anda dari serangan virus penyebab berbagai penyakit. Adanya zat flavonoid dan flavonoid pada daun sirih ternyata dapat menghambat dan membunuh virus yang menyebabkan penyakit batuk. Manfaat daun sirih untuk mengobati batuk juga telah teruji secara ilmiah dengan terbukti beredarnya obat batuk yang berbahan dasar daun sirih. Bahan-bahan yang perlu kita siapkan untuk mengobati batuk menggunakan daun sirih kali ini yaitu daun sirihnya sebagai bahan utamanya, air putih, dan gula. Caranya yaitu kita cuci terlebih dahulu daun sirihnya tadi. Pastikan semua kotoran yang menghilang dari daunnya. Setelah itu masukkan daun sirihnya ke dalam air yang sudah mendidih. Setelah airnya mendidih, kita diamkan selama beberapa menit, pemirsa. Airnya dingin, kita tambahkan gula secukupnya, pemirsa. Setelah itu diaduk sampai merata dan konsumsi air sirih tadi sampai batuk Anda berangsur membaik. Demikian tadi, pemirsa, cara mengobati batuk menggunakan daun sirih. Tentunya dengan cara yang aman dan sangat murah dapat mengobati penyakit batuk Anda. Ikuti tips dari saya di episode berikutnya. Tetap di Nurma Channel. Sampai jumpa.